Hola, soy Enrique Herrero. Me recordaréis por tutoriales como cómo afilar un cuchillo con la lengua, cómo llevar la mochila sin que te duela la espalda y cómo conseguir que te dejen de llamar los de Yastel a la hora de la siesta en 9830 fáciles pasos. En el tutorial de hoy os voy a enseñar a arreglar vuestro móvil de una manera distinta. Normalmente cuando nos falla el móvil utilizamos la técnica de darle un leve golpecito. Si vemos que no funciona utilizamos la técnica de darle 2 golpecitos. Y ya si vemos que con esa forma tampoco hacemos nada, pasamos a la técnica Chihuahua. Pues bien, yo os presento una manera mucho más novedosa de arreglar el móvil, con el mejor invento del hombre, el amor. Toma cobertura. Pues bien, ahora vamos a ver cómo el amor puede con todo, porque el amor va a hacer que se encienda el móvil, ya lo vais a ver. El amor lo ha hecho, el amor ha hecho otro milagro más. Es lo más grande que tenemos, el amor. El amor que va a hacer que se encienda el móvil ya. Ahora. Venga, el gracias al amor. Gracias. ¡Chihuahua! La fuerza del amor siempre funciona.